alaikum. Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Salam alaikum. Bonjour tout le monde. J'espère que vous allez bien. Alors, aujourd'hui, je vais vous montrer, en continu, je vais vous montrer comment mettre vos relevés de notes, vos certificats de scolarité au stage ou plan universitaire ou vos baccalauréats sur le site Campus France pour bien organiser vos diplômes et vos relevés et même comment ajouter vos CV et le test linguistique, test français TCF, SO, soit SO ou TELF ou TCF. Donc, avant de commencer, je vous conseille d'utiliser le moteur de recherche Mozilla pour pour le bien fonctionnement de la plateforme études en France. Et aussi, n'oubliez pas de partager cette vidéo ou les vidéos précédentes avec vos amis. Alors, on commence par connecter sur votre boîte Pastel. Donc voilà. Donc, cette partie, c'est voilà. En entrée, je suis candidat. Dans cette partie, c'est la partie des informations personnelles. C'est les informations personnelles et les diplômes. Donc, on continue sur la première partie. Donc, la première partie de la première partie, c'est terminé. Donc, on a ajouté les informations, toutes les informations, la photo d'identité, les informations des pièces d'identité, voilà, la ville, l'adresse, voilà. Donc, on continue par la deuxième partie de la première partie. La deuxième partie, c'est mon parcours, pardon, et mes diplômes. Donc, voilà. Donc, premièrement, c'est le CV. Donc, voilà, on clique sur parcourir. Donc, voilà. Donc, لهنا تروحوا وين راكم حاطين le CV ديالكم. Par exemple, ici, on clique sur votre CV final اللي راح تحطوه. Bien sûr يكون ما يديباسيش لا طاي اللي حطوها لكم لهنا. Donc voilà, ما يديباسيش 300 كيلو اوكتي ويكون sous format PDF ou JPG اسمها فوتو ولا PDF. و دو بريفيرونس اذا كان كبير بزاف تكومبريسيوه في لو سيت اي لوف بي دي اف واحد السيت يكومبريسي لكم لي بي دي اف. دونك فوالا عندما هاد البي دي اف تاعي مكومبريسي تحطوه ديريكتومون جوست كليكي دو فوا سور فوتر فيشي. فوالا باردون. Donc on va faire et attendez l'emplacement du fichier. Donc voilà, السي في تاعكم راه محطوط لهنا سي بون. هذا هو السي في تاعكم. دوكا تبداو تحطوا الكورسوس ديالكم اللي هو لي ديبلوم لي ستاج اي تو. دونك فوالا ايسي مون كورسوس. دونك تبداو لهنا. دونك بور لي ستوديون اللي راح يبوستوليو ال1 دونك يحطوا لي ريلفي تاع الليسي تاعهم، يحطوا الباك ديالهم اذا جوزوا الباك ديجا. اذا راهم يقراو بريميير اني حيعاودوا بريميير اني يحطوا الباك ويحطوا لي سيمستر تاعهم اذا راهم واجدين. سينو اذا زعما باغ اكزومبل سنا راهو في تيرمينال وراح يبوستولي بور بروميير اني يحط جوست لي ريلفي تاعو تاع الليسي تاع بروميير اني دوزيام اني تخوازيام اني. واذا كان راح يبوستولي اذا راهو يقرا ال1 راح يبوستولي ال1 يحط لي ريلفي تاع الليسي دوزيام اني تيرمينال ويحط الباك ديالو ترادويزي ويزيد يحط لي سيمستر تاعو تاع ال1 اذا راهم واجدين سورتو سيمستر 1. دونك
pour les premières années يحطوا une année du lycée يخيروا هنا une année du lycée يبداو يحطوا une année du lycée ajouter ويموديفيو لهنا par exemple l'année l'année اللي قريت فيها في الليسي par exemple نتايا دوزيام اني تاعك ولا بروميير اني تاعك تاع الليسي اللي تاجوتيها واش من العام قريتها واش من العام كملتها par exemple قريتها جو سي با انايا قريتها 2014 2015 دير 2015 فوالا بي الجيري بون شوف لا ولايه اللي قريت فيها par exemple بليده فوالا لا فيل بليده من بعد ليطابليسمون تكتب النوم تاع الليسي ديالك باغ اكزومبل ليطابليسمون هنا اذا خرجت لك صح ما خرجتلكش دير اوتر من بعد تكتب الليسي ديالك تكتب النوم تاع الليسي ديالك من بعد هنايا تكتب واش من البرونش قريت فيه باغ اكزومبل هذه باك موان 2 ça veut dire première année lycée هذه دوزيام اني ليسي تروازيام اني ليسي دونك باغ اكزومبل دير بروميير اني نقولو دوزيام اني ليسي دير لا موين جينيرال تاع لي 3 تريمستر تاعك اللي قريت فيهم شحال جبت لا موين جينيرال وهنايا كومونتيلو تكتب له محسوب جيتي ايتوديي دوزيام اني ليسي تقول واش من البرونش سيونس اكسبيريمونطال ولا مات تكنيك ولا مات ديلام ولا فوالا تكسبليكي له واش من البرونش كنت تقرا فيها هذه هي تكسبليكي له هنايا انا دير لا موين من بعد دير انريجستري فوالا كي دير انريجستري هاي تخرج لك لاني هنايا كي تخرج لك لاني لهنايا تجي لهنايا دير جوستيفيكاسيون وتحط دير باركورير وتروح تحط لي بولتان تاعك باردون تاع الليسي تحط الاول والدوزيام والتروازيام تاع 3 تريمستر تكون مسميهم دو بريفيرونس تسميهم باش كي يجي يشوف يعرف باللي هذا تاع تريمستر 1 تاع 2 تاع 3 داكور هذه كونسيرنون الناس اللي كانت تقرا في الليسي راح تبوستولي ان دونك غادي نسوبريميوها من موراها تكمل تاجوتي دوزيام التيرمينال تاعك بعد الباك دونك نروحو الناس اللي تقراو في لونيفرسيتي باغ اكزومبل نبدا ناجوتي لكم من الباك حتى الماستر 2 باش كاع الناس تفهم دونك اون كومونسي par le baccalauréat on choisit un bac ou équivalent voilà donc ajouter donc par exemple لهنايا ديرو année obtenue de bac ديرو 2016 voilà pays Algérie la région c'est بليده بليده aussi ولا ولايه تاعك اللي قريت فيها هنا ليتابليسمون دير اوتر هكذا ولا هنايا دير سي ليتابليسمون ني با بريزون دون لا ليست فوالا هنا تكتب لو ليسي ديالك اللي قريت فيه فوالا تكتب ليسي تكتب لو نون تاع الليسي ليسي كذا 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 فوالا اكسيتيرا اكسيتيرا لو ديبلوم واش من الباك اللي جبتو est-ce que c'est un bac bon حنا عندنا bac général voilà sciences expérimentales voilà حنا عندنا bac général ما عندناش لي bac technique هكذا عندنا bac général تخيل اذا كنت قريت سيونتيفيك علوم تجريبيه سيونتيفيك تخير bac général sciences série sciences expérimentales اذا كنت قريت ماتيلام تخير ماتيماتيك اذا كنت قريت مات تكنيك نورمالمون تخير باك تكنيك فوالا تخير واش من البرونش كنت تقرا فيها في المات تكنيك سوا جيني ميكانيك الكتريك سيني سيفيل او جيني دو بروسيدي دونك فوالا واذا كنت مجوز باك لونغ فوالا واذا كنت ادب وفلسفه اللي هي لونتري فيلوزوفي فوالا دونك حنا نديرو اكزومبل سيونس اكسبيريمونطال علوم تجريبيه فوالا دونك تحط لا موين تاع الباك ديالك باغ اكزومبل نديروها فوالا لا مونسيون دير اذا كانت 10 دير باسابل اذا كانت 12 ونص وطلع دير اسي بيان اذا كانت 14 دير بيان اذا كانت 15 دير تري بيان اذا كانت فوق 17 دير اكسيلون فوالا لهنايا تقدر دير كومونتير قال
Quand j'ai un bac, là, là, je suis titulaire. Je suis titulaire. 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 D'un bac. Sciences expérimentales. Voilà. Je suis titulaire d'un bac sciences expérimentales. Série sciences. شوف على هذه diplôme du bac général série sciences expérimentales فوالا في لا موين فلانية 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 هذا ما كان تحب ما تزيدش ما تزيدش فوالا ولا باغ اكزومبل لهنا كانوا عندك دو باك قولو محسوب هاد الباك سو ديبلوم دو باك سي لو بروميير ديبلوم تاعي تسمى عندي دوزيام ديبلوم تاع باك تسمى هنا تكسبليكي له ولا هنا ما تقول له والو تروح تحط الدوزيام باك تاعك قول له باللي محسوب هذا سي دوزيام باك ديالي فوالا دير اونغيستري فوالا يخرج لك الباكالوريا تاعك هاي واش من السيري واش من اللي سي قريت فيه هنا تكون ديجا انديكيت لو نون هنا واش من لافيل واش من البيي هنا لا موين وهنايا لا مونسيون هنا واش يقول لك يقول لك مونك دو جوستيفيكاتيف هنا تروح تحط الجوستيفيكاتيف تاعك تاع الباك باغ اكزومبل تدخل لهنا تدخل لهنايا تدخل لي ريلفي تاعك ليسونسيال الباك تاعك يكون مترادويزي لي باك تاعك يكونوا مترادويزيين عربية مترادويزي الفرنسي اي اوسي ثاني يكون سكاني يكون لي دوكيمون تاعك كامل سكاني تبدا تحط الحاجة الأولى باغ اكزومبل تحط لهنا تحط الباك ديالك اون عرب هو الأولاني انا ما حبش تاجوت الفيشي باسكو elle dépasse le 300 كيلو اوكتي دونك نشوفو ان فيشي صغير شويه فوالا نتايا كي يكون زعما عندك فيشي كبير ولازم تحطو تروح ديكومبريسيه تروح قال لك هنايا تروح ديكومبريسيه لازم تصغرو على 300 ديكومبريسيه دوك نوريكم كيفاش ديبرونسي بون هنا نروحو نخيرو فيشي وخلاص انا ماشي اوبليجي نخير الباك ليسونسيال نتوما تخيروا الباك تاعكم الاولاني اون عرب فوالا زعما نقول كيما نقولوا هذا هو الباك ديالكم نتوما واش ديروا ان كومونتير بتيت كومونتير على مون ديبلوم دو باك اوريجينال فوالا ندير enregistrer donc voilà diplôme original ناجوتيو deuxième diplôme bon diplôme traduisé لازم تاجوتيوه le diplôme traduisé première c'est le diplôme original soit en arabe ou donc le deuxième par exemple on choisit ce fichier par exemple c'est le diplôme traduisé donc voilà c'est le diplôme traduisé donc soit يكون البي دي اف ديالكم ولا الفيشي ديجا مكتوب ديجا مكتوب هنا باللي لو باك اوريجينال ou traduisé ou ajouter un commentaire c'est comme vous voulez donc هنا تعاود تكتب mon bac mon diplôme de bac traduisé voilà traduisé t'enregistrer et puis voilà donc on ferme cette fenêtre et on continue donc après le bac on a les relevés du cursus d'université donc on ajoutait pardon voilà pour ajouter le relevé d'université on clique sur ajouter une année d'études supérieures
Voilà, on clique ajoute. Donc, par exemple, vous avez un bac de 2016 et après une année d'études de première année, vous avez terminé votre année d'études en 2017. Voilà. Donc, on choisit 2017. 2017 قريتو première année. 2016 جبتوا le bac ديالكم. 2017 خلصت la première année, donc on choisit 2017. Donc, c'est les mêmes informations. Par exemple, là, l'établissement, c'est une université. Donc, voilà, qui درنا بلي خرجت لنا directement l'université, ماشي كيما lycée. Donc, on choisit université de Sadah Bleda, par exemple. Si vous avez, par exemple, ici mentionné votre autre wilaya, donc, تخرجكم les universités, pardon, les جايين في la wilaya هذيك, par exemple, Alger, باب الزوار, وتاع سطيف ولا voilà, فهمتوني واش حبيت نقول. Donc, le niveau, on choisit bac plus 1. Le domaine, donc vous choisissez vos domaines, voilà. خيروا الدومين ديالكم حوسوا عليه هنايا bien. Si vous n'avez pas trouvé votre domaine, خليوها هكذا. Créez la moyenne et dans vos commentaires, écrivez votre domaine en détail. Si vous n'avez pas trouvé votre domaine sur la liste. Donc voilà, on choisit par exemple un domaine technique, domaine اللي قريتو هنايا. Par exemple, on choisit sciences de l'ingénieur, les ST عندنا لهنا. Sciences de l'ingénieur, voilà. La moyenne, on écrit par exemple, écrire la moyenne, les مكتوبة في le relevé تاعكم, la décision تاع les jurys, admin ou ajourné, la moyenne تاع les 2 semestres. Parce que en licence, كيما على بالنا كاين la compensation. Donc tu écris la moyenne تاع بين les 2 semestres. D'accord. Soit جبتوها بالrattrapage ou là sans rattrapage. Ou là, par exemple, كانت هذه l'année d'études, c'est une année refait, ما عاودتوها, معليش كتبوا la moyenne ديالكم اللي هي 9 ولا 8 زعما عاودتوها normal. وهنا كتبوا par exemple, c'est une année d'études refait, ولا j'ai refait mon année d'études à cause des problèmes, ou là à cause j'ai pas bien concentré, ou là à cause des problèmes familiales, ou là voilà, هنا démontrer لهم بصح ماشي بزاف. قال j'ai pas bien travaillé ولا par exemple كانت عندهم une année d'études وعاودتو هذيك l'année وبدلتو spécialité قال ما خدمناش مليح parce que j'ai pas bien travaillé à cause que كنت حاب نبدل la spécialité voilà. Alors on continue هنا زعما une année d'études normale ماشي refait. Donc par exemple نديرو première année c'est 1172 par exemple. هنا تحب تجد un commentaire par exemple ma première année d'études en sciences et technologies, département de sciences et technologies, voilà تحب تزيدها université de تحب تخليها هكذاك. donc دير enregistrer voilà. هاي خرجت لكم l'année d'études فوق هذه باسكو هذه قديمة عليها سي 2016 وهذه 2017. دونك هنا مازال عندكم لي جوستيفيكاتيف فوالا تروح دير لي جوستيفيكاتيف. فوالا كاينه عفسه ثانيت اذا باغ اكزومبل هذه لاني اذا باغ اكزومبل كيما نقولوا هذه لاني اللي هي بروميير اني راكم دوكا تقراو فيها تسمى نتوما راكم تقراو فيها في 2022. دونك دير في 2022 هنايا دير باغ اكزومبل جو سوي اكطويالمون في هاد لا فورماسيون مازال ما كملتش وتحط لهم غير سيرتيفيكات سكولاريتي ما تحطش لي ريلفي. مي اون طونك 2017 يسمى ما تخرجلكش هذيك باسكو ماشي لاني هذه راك تقرا فيها. كملوا نديرو اونغيستري. هنايا دير لي جوستيفيكاتيف ديالك فوالا تروح تخيل لي ريلفي تاعك تاع بروميير اني تكون ديجا مسكانيهم. شوازي باغ اكزومبل هذا هنا تكون ديجا مسميه كيما قلت لكم ولا تكتب لهم هنايا ريلفي تكتب له باغ اكزومبل relevé note de S1 L1 voilà باش يفهم
يفهم لو ريسبونسابل كيكون يشوف يتستي في الدوسيي ديالك دير enregistrer et puis on choisit un deuxième semestre. Voilà. Donc voilà, même chose qui vient deuxième commentaire. Voilà. On a juste des S1 et S2 parce qu'il comprend هاد العفسه باسكو هما ديجا يقراو كيما حنا ميم سيستم حنا نقراو كيما هما ماشي هما يقراو كيما حنا دونك يفهموا واش معناتها اس 1 اي ال 1 بلي سيمستر 1 اي ال 1 سي لا بروميير اني ليسونس دونك فوالا on cliquer sur enregistrer donc voilà et on ferme. On fait la même chose pour la deuxième année. Et concernant l'année refait, كما قلت لكم ديروا la même chose كيما هادي زعما اني فوقها 2018 من لهنايا ديروها 2018 باللي زعما عاودتوا الاني هذيك لي ميم انفورماسيون باك بلس 1 عاودوا ديروا لا موين جديده اللي جبتوها كي عاودتوا لاني ديالكم هنايا كتبوا له باللي j'ai refait mon année d'études, mon première année d'études en sciences technologiques, en domaine de sciences technologiques. J'ai refait ma première année. Ni plus ni moins. Voilà. Donc maintenant, on ajoute une année d'études pour la deuxième année. Donc voilà. C'est presque même chose. Donc on choisit 2018, l'année les Moraha. Donc, même université, le niveau c'est Bac plus 2, sciences de l'ingénieur. Si vous avez autre mention ou la autre branche, le ST c'est la science عادية. هنا par exemple نديرو 12 1209 par exemple. هنا تكتب له هنا par exemple تكتب له deuxième année تكتب له L2 deuxième année par exemple spécialité génie électrique. Voilà, باش يفهم لو برونش اللي قريتو سبيسياليتي. بون هنايا صراو دي زيرور donc voilà. Manque de justification comme toujours, on ajoute un justificatif. Voilà, du justificatif et voilà. Ah, la taille est très grande, donc on ajoute 7. Et on ajoute autre relevé de notes. Et voilà. Et n'oubliez pas de créer des commentaires pour ces deuxième année, ce deuxième semestre, S2, L2 ou S3. Ah, pardon. Voilà. S3, L2 et S4, L2. Voilà. هذا مكان. ديرو fermé. تروحوا la troisième année, licence. Voilà. Ajouter une année d'études. Voilà. 2019. Université, niveau Bac plus 3. Là, on a la moyenne. 11 par exemple. Ou là, on a une spécialité qui la troisième année. C'est la même chose. Je m'en la vidéo. Voilà, manque de justificatif. Voilà, on a déroulé, pardon, les relevés d'Yaoulcom. On va mettre les relevés de troisième année. Voilà. Les relevés de notes de
troisième année. Voilà, écrit ici, c'est le semestre 5. Et voilà, ici, c'est le semestre 6. N'oubliez pas ça pour bien montrer à le responsable. Sinon, modifiez-le ici. Donc, voilà, fermé. Donc, si vous avez fait un stage en troisième année, en la période de troisième année, ajoutez un stage, par exemple, ajoutez un stage, cliquez sur autre activité, ajoutez le stage. Donc, l'année dira, c'est la même année de licence, c'est 2019. Titre de mon activité, par exemple, stage pratique. Voilà. هنا دير لا ديسكريبسيون تاع ستاج ديالك باللي فوالا درت ستاج براتيك في لا سوسيتي الفلانيه في الدومين الفلاني، هاي واش درنا، هاي واش تعلمت وهاي واش قريت. فوالا هادي هي. دير اونجيستري. بون واش قال لك هنا لا ديسكريبسيون اوبليغاتوار. فوالا تقول له جي في ان ستاج pratique ancien de entreprise. فوالا كمل له فوالا واش تعلمت واش درت فوالا دير اونجيستري. فوالا راهو ستاج جا لهنا، تروح دير لا جوستيفيكاتيف ديالك. فوالا خير اون جوستيفيكاتيف تاع ستاج ديالك مكاشي ومسينيا من الريسبونسابل تاع ستاج ولا من الانجينيور اللي شدك ولا من الديريكتور تاع لا سوسيتي. اذا كانت عفسه باغ اكزومبل مال سكاني تقدر هنايا دير ان كومونتير جوستيفيكاتيف مال سكاني ولا لو كاشي مال سكاني ولا عفسه اللي يا ودي ما تسكانيتش مليح ميم تعاود تسكانيها تلقى ميم فوت. دالوغ تكتب له هنايا سي كاشي مال سكاني ولا دوكيمون مال سكاني. فوالا نورمال ما فيها والو، دير اونجيستري. Donc voilà, on continue. Donc on a fait le stage. Donc après le stage, vous avez bien sûr un diplôme de licence. D'accord? Donc ajoutez vos diplômes. Donc écrit, on ajoute un diplôme d'études supérieures. Voilà. Dire ajoute. Cliquez sur ajoute et ajoutez vos diplômes obtenus en licence. L'année d'obtenu, c'est la même l'année d'études de licence. Algérie, établissement, c'est le même établissement. Type de diplôme. Donc choisis le type de diplôme. Voilà, diplôme de licence. Diplôme de licence, système LMD. Donc voilà. Actualité exacte du diplôme. C'est le titre اللي يكتبوه لك في le diplôme طبعا يكتبوا لك. Ils ont écrit attestation de succès. Maman عاد يكتبوا لك ولا attestation provisoire de licence. Maman يكتبوا لك attestation de succès. Le domaine, choisis vos domaines. Sciences de l'ingénieur. La moyenne تاعك ماشي اللي كلاسيت بها، سي لا موين تاع لا موين هنا اللي تكتبها سي لا موين تاع لي 6 سيمستر. لي 6 سيمستر ماشي لا موين تاعك تاع لاني تاع ليسونس. Vous avez déjà écrit la moyenne de l'année de licence. La moyenne de diplôme, c'est la moyenne de 6 semestres. Même sans prendre en considération la moyenne du classement. C'est pas la moyenne du classement, c'est la moyenne de 6 semestres. Par exemple, on écrit 11. Voilà. Mention passable. Voilà. Type de formation en présentiel. Pas en correspondance, c'est en présentiel. Commentaire, si vous avez mentionné quelque chose ou dire quelque chose, par exemple, vous êtes refait l'année ou
الدبلوم تاعك باغ اكزومبل ديتو en 2019 وما مدوهولكش حتى ل 2020 ولا راحت لك اون اني كان عندك بروبليم في موديول فلاني. ليسونسيال اكريفو مش عارف ساعه هكا حابين نزيدوها زياده باش لو ريسبونسابل اللي نتبه لها اللي قادره تفيدكم في الدوسي ديالكم. نكري سور enregistrer. Donc voilà le diplôme. Donc ajouter les justificatifs pardon du diplôme, ajouter le diplôme original en arabe et puis le diplôme traduisez bien sûr. Voilà. Maintenant on écrit diplôme original du licence. Enregistrer. Et voilà, on ajoute aussi le diplôme traduisez. Par exemple, ce fichier-là. On écrit ici le diplôme traduisez. Diplôme de licence. Traduisez. Voilà, on clique sur enregistrer. Et puis voilà, on continue. Donc, on continue avec, par exemple, si vous avez une attestation du classement de licence, et j'aimerais bien de l'ajouter parce que c'est une attestation très intéressante, surtout si vous êtes parmi les majors de vos promotions. Donc, c'est un plus qui تزيدوها في le cursus تاعكم, surtout les كلاسيتو مليح parce que le responsable يحبوا les attestations du classement et faire attention sur ça. Alors, je peux conseiller de l'ajouter. وإذا ما عندكمش دومونديوها من الديبارتمون تاعكم نورمالمون يوجدوها لكم انسيستيو عليهم ديروا ان دوموند سينيوه مدوا شيف ديبارتمون ولا شيف دو فورماسيون انسيستيو باش يمدوا لكم اذا كنتوا شوفوا اذا كنتوا si vous avez classé parmi les 20 premiers de vos promotions top 20 ou top 15 ajoutez-la. Si vous êtes après les 20 donc c'est pas la peine de l'ajouter. Donc ajouter une attestation, on clique sur une autre activité, ajoute. Donc, année, c'est la même année du licence, l'IDA. On écrit ici attestation de classement. Sur ma promotion, نخليوها en licence pour pas ما باش ما نطولوش في le titre. Le titre me dit très long. Donc on écrit ici par exemple j'étais classé 10 au 15 par exemple parmi par exemple 100 étudiants sur donc voilà, j'ai été classé 15 نديرو هنا sur alors donc voilà, j'ai été classé 15 sur effectif de 100 étudiants. Voilà, voilà, خليها هكذا, ديروا enregistrer, écrivez vos classements et
nombre d'étudiants قل ما يكون classement avec les premiers قد ما تكون مليحة. Donc cliquez sur enregistrer. Donc voilà, ajoutez aussi vos justificatifs. Scanner, donc voilà. Si vous voulez écrire ici attestation de classement, si vous voulez pas écrire enregistrer, voilà. Donc fermez. Et puis on ajoute les années de master avec le diplôme du master si vous voulez, par exemple, si vous obtenez vos diplômes ou pas encore. On ajoute une année d'études, voilà. Donc on crée 2020. Établissement, c'est la même établissement. C'est Bac plus 4. Domaine. Choisissez votre domaine ou sciences de l'ingénieur et écrit la moyenne des 2 semestres entre les 2 semestres. Ou si vous n'avez pas appliqué dans votre établissement le système de compensation, n'écrivez pas la moyenne ici, mais dans le commentaire, écrit que vous avez obtenu cette moyenne en semestre 1 et cette moyenne en semestre 2. Voilà. Et voilà, et justifiez vous avec justifiez-vous pour justifier cette description en commentaire avec des justificatifs de relevé de notes. Donc voilà, ajoutez vos justificatifs de type de relevé de master. Ajoutez par exemple ce relevé là. Donc voilà. Donc si vous avez aussi une attestation de classement de Master 1, je vous conseille aussi de la rajouter, surtout si vous avez avec les majors. Donc alors fait comment on a fait sur le classement du licence, fait la même chose, donc autre activité et puis le modifier de l'attestation du classement du Master ou Master 1 et écrit votre classement, que vous êtes classé 10 ou sur effectif de 50 étudiants en master et cliquez sur enregistrer تخرج لكم من لهنايا l'attestation du classement. En concernant l'année Telia ta master 2, c'est la dernière année de master 2, ajoutez une année d'études, ajoutez. Donc si زعما هاد l'année d'études راكم دوك تقراو فيها ديروا par exemple 2022 cette formation est terminée. Par exemple هاد la formation قريتوها و سي بون. Par exemple راكم جبتوا ماستر تاعكم 2 و سي بون راكم كملتوا. شوف اذا هاد par exemple اذا هاد لاني راكم دوك تقراو فيها، هاد لاني دوك تقراو فيها ديروا جو سوي actuellement dans cette formation، خليها هكذا en cours وباللي je compléterai les notes et les justificatifs plus tard. معناتها plus tard تعطيوهم لي justificatifs و لي سيمستر تاعكم مازال ما وجدوا السنه مازال ما وجدوش. ديروا لاني باك بلس 5، ديروا لا موين تخلوها فيت وهنا تكتبوا لهم باللي جو سوي actuellement au master 2 domaine spécialité فلانيه filière فلانيه spécialité زعما sciences technologie filière automatique ولا filière électrotechnique. Et voilà, ديروا enregistrer هما يفهموا باللي هاد لاني راهي اون كور. فوالا تخرج لهم اون كور باللي راكم تقراو فيها ومازال ما عندكمش لي جوستيفيكاتيف. واذا قريتوها دونك ديروا كيما لي زاني اللي من قبل، لي زاني من قبل مع لا موين تو كيما اللي درنا في قبل وديروا enregistrer. من بعد اذا باغ اكزومبل عندكم ديبلوم تاع الماستر تاع سنه اي بون، واذا باغ اكزومبل راكم كملتوا ماستر 2 تاعكم و سي بون خرجتوا هاد العام ما تقراو والو
ديروا cette formation est terminée, je peux fournir les notes. دير enregistrer ou ajouter les justificatifs. Les semestres تاعك. إذا كنت مازال ما كملتهاش دير je suis actuellement cette formation. Je compléterai plus tard. واش دير واش تاجوتي نسيت ما قلتها لكمش. دير enregistrer لهنا كي تجي justificatif ajouter certificat scolarité تاعك تاع سنة مسكانية وكلش. ajouter certificat scolarité تاعك. ajouter certificat scolarité تاعك باغ اكزومبل هذه مسكانيه باللي ومترادويزيا اذا ما مدوها لكش اون فرونسي كاين دي زونيفرسيتي ما يمدوش اون فرونسي لي سيرتيفيكا سكولاريتي ترادويزيا حطها لهنايا قال سيرتيفيكا سكولاريتي ترادويزي هنا في كومونتير كتب لهم سيرتيفيكا سكولاريتي ترادويزي دير اونجستري تاعك فوالا لا كونيكسيون شويه راهي عيانه راكم عارفين الجزائر كيفاش دونك فوالا حطوا سيرتيفيكات تاعكم خليوه لهنا اونكور هنا تنحط لكم سيرتيفيكات تاعكم ترادويزي بيان سور حطوا لوريجينال دائما لوريجينال ترادويزي هنا يفهموا باللي راكم ديجا تقراو واذا كنتو قريتوها ديجا كيما قلت لكم سي بوزات ديجا ايتوديي سات اني دونك اجوتي لي سيمستر تاعكم دونك اجوتي اوسي لو ديبلوم دو ماستر دو فينال ان ديبلوم دو ماستر 2 دونك لاني اذا ديجا ديتوه لا اذا ديجا ديتو الدبلوم ديرو 2021 ديرو خليوها جو باسي سو ديبلوم جو بو فورني فوالا تكتبوا هنايا واش من الدبلوم تاعكم سي ان ديبلوم دو ماستر فوالا ال ام دي دونك هنا ديرو اتيستاسيون دو سوكسي كيف لا موين تاعكم تاع لي 4 سيمستر les 4 semestres شحال خرج لكم تاع ماستر هنا المونسيون باسابل تري بيان هنا اون بريزونسيال هنا تكتبوا باغ اكزومبل شحال ساعه تحبوا تزيدوها زياده هذه اذا ديتو الدبلوم اذا مازال ما ديتوش الدبلوم سناوي حتى ديوه زعما في الصيف هذا حتى ديوه ديروا جو بريباري اكطويلمون سو ديبلوم معناتها بلو طار نقدر نعطيكم لي جوستيفيكاتيف ماشي دوكا وديروا اونغيستري يخرج لكم الدبلوم تاعكم ديتود ها هو نورمالمون يخرج لهنا خرج هنا مي معليش كيف سي باسكو ميم اني هما شغل